Tam bo tai bwrwi sikla rok nukliya da? Tai bwrwi sikla no nukliya, gila gila kalai tongo, bo bwsa mani buman tanse hamjak khe sido. Tei kwchwng kwchwng naithok naithok kaham kaham tongla tam bo abo nukliya de? Bwrwi kaham kaham tai se tongo. Bo amtwi rok nana bagwi se bini kwpalo gothok phai hwnkhe tai tam khainsa bono. Thakula tam bo bwrwi kaham maliya da tai? Bo tai borok mansi abono wng khna ta. Bo nukya da? Aswk kaham kaham bono ang. Borok bwsa man ba, sabwi bwsa man, ang khe kaibo bono, bo borok bai bo bwsa man tongo. Ang tubuya abo. O bwrwino bo twi tongkha khe bini dongso tongo. O bwrwino yakha khe bini upai tongo. Dadu. Hwnkhe nana nini sukni a tabuk bwrwi kwtal le bwrwi de naithok? Bono naithok tongnani swkal thwi nang hai lachi bi karjak. Supo pom ang bono hamjago hai de. Tonglai thung borok baire o nang tai tubuya tubuya. Bantwi bwsa kaisa buman nai kha tai kwrwi kha de bwrwi musuk bwslwi. Bo kharwi thang phuru nongno kun sai de kwlang? Saya. Kun sai kwlang? Baire thang kha thang ta baire roho ta. Bo chwngno sakha khe ma kutulo hai de nokni. Baire thang hin thango. Thangmo mo diwas sapta kaisa twi pore 1500 rang san horo. Ang mas kabar kabar yang tongkha hati sani. O dai rang roho din khe 1500 rang roho kha to bo yago nago. Posurong taisa maya nang sio. Nana sago song jani puisi mani. O ang hakhe tongwi le bakhe chanai. Abo bo pomon mana nani bo. Babina ringya diba. O nok sanai le chila phila bo nugwi thana ble. Buti ko saos pati nok sana mankha mo. Bisa kai thangkha. Phikung bamang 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 buini para. Ulo khe o ma bwrwi bura twi bwsa manu lagai honjakha. Mane a bwrwi le tam wngkho bo haikhe mang tongo oino chwla rok. Tongpho. Ayang bahamoni bo chwla masa hamjak kai mano mas kaisa bo yakni hojak kha po. Chwla nabo kago hamjago hai mang tong mlai. Oi kwtak bwsai thai tong le. O chwla bo tong se mangla. Tai kaisa bai hamjak thang kha bo dongso se khlaijak hinwi sai tong na bole. Prakash khe nini tam kwlai sa manai? Dada kwlai. Nini dada kwlai o. Nini dada nang khe khatang? Khatango. Bo biyang thaka nang sajiman? Hyderabad ta. Sabai thangsa Hyderabad ta? Bwrwi bai thango. Bwrwi bai? Bo bwrwi? Sabali te. Siniliya? Nwng a bwrwi se sini te naithokjak? Naithokjak ya? Nini suk Prakash hwnkha khe a bwrwi no kaijak hwnwi ne amo hai bwsa manwi gwnang rok ni saidi mana gi? Sido saidi manwi je talang saimaya te ang bai khe saiman china se. Malai phoro bo jaga jan malai talang kha tamni saka. Bo basui se thepa bo lo hwnwi khna tong bole. Chwlani bo basui ja, bini bo basui ja. Abo se tama mobile nai thini se abo thepa lai hwnwi bo khna tong. Chwng sa chwng maya. Bo basui se thepa hwnwi miya chwng sampadi rok mobile sai khna hwnla. Hwnkhe nwng khe oro tus tubliya da na? Tus tubliya, soitan tubuya ang. Bo bai tubuna kare khe jogor se pati lai sinai. Bo jodi no norokni nokno swngya wng tuhai rok phaikla sa? Ma tonglang liya ta ma thanai. Bupha song tong le, bini kaka song tong, bini bupha song tong, ar tong be thung ta. Opoman ma song ko bla ang bo dukhu nang kha. Ang la se diba, burchu bura to tam tir hwnjang nani. Poson giya no, twiye. Bini babu song khe biyang tong bai ba? Ko degree college tola o. Degree college? Kacha degree college kina twi. Kacha lama nokhomani nom nokhoro harung gonu bupha song. Hwnkhe bupha song bono chalok ya de tang yang ba tong phaisa? Boro chalok nani waisa thang. Ang chwrai sim bono puisi ka buma thaima yagulo bupha rok talang ya. Buma sai kalango. Nan bwsa chala no puisi tong di buphan tara hodi. Bab sate nang bo dalang gana hwnwi hwnwi yang abo bono puisi jago. Sai sai nang ya nang ya khalo. Raja bangma sing twi phiroi. Am chap tor loge hai thamolai. Nwng haini hai khe khib kalang bo posong giyang ya diba. O nok sanai le chila phila bo nugwi thana ble. Buti ko saos pati nok rok sana mankha mo. Bisa kai thangkha. Be o phudum bo nai thangma kya. Be no ko ko kenjo khita jang mang wati kwlai jang mang. Aswk khe hamya ta na nok, am hai, am hai, am hai nugwi se bo hai khe khibi kwlang ta na. Aswk ogyan. Omo hai ogyan tai kwrwi. Bo hai chwrai ogyan tai kwrwi kha. Bono ang tiya khlai khibka, maya bwkhao tani khibka. Bi mama to nuk khai ri phirikna hwnwi si tongo. Bono ang yakha kha, bo je jaga phang kwlai thwi si tong. Ayang gisti khai chai dalan pha rwi tong thung. Bini bai bo. Chwng tei abo sai miya. Bwsa, bini bwsa boroni. Chwng da bwsa saima. Puisi da tong, puisi ya da tong. Chwng abo sai miya. Chini bai chwng se dadu nwng naising naigadi. Chwng bahai pusina, chini bai chwng se chanani tabuk phata phati. Oko do tini phungo kisa chano, tei diporo. Tini tei diporo chakhe khwna tei diporo chao. Aswk khe khati ma chalaikha. Nahadi. Tangmaya ba. O tuktak phal twrwngwi manwi rok, kisi rok wa twrwngwi phalwi mairung secha rok, seni rok, mandrong khe abaini chai tong ta. Ahai se niya da. Hwnkhe abo se aswk nugwi tongwi se ahai khe rohoro bo. Hwnkhe norok sorkar rok nok rok wngkuya da, maya da? Maya khu, buko maya ble. Uko ponchayat. O sorkar bo haino chwng rang nok bo maya, huk bo maya, rang bo maya. Chwngno khe borok je hwn hiya meeting thisil kolo chwng yakajak ya, talang jago. Chwngno khe sorkar je nuk nuk ya nok rok tangnani. Chwng bo haino lala thatang tongso kobla sorkar bo phaina phiya chwngno. Waisa phano mane borok aswk nok hamya nugwi seno riya ta na. Meeting rok le thanglai ta na norok. Chwng koroya. Meeting misil chwng koroya Agartala ni nini jesa hindi chwng koroya thango meeting misil hwnkhe. O sorkar chwngno don don nuk nuk ya se nok rok. Rubo chwngma. Borok phaiya phikhe si nok nok nuk phakya bole. ADC ni bo rubo, Rajya Sarkar rubo. O kendri ni bo rubo chwng. Rwmang chwng bo. Rwmang tong. Joto no no rwi tongo. Meeting khe bo chwng bada khaiya. Thas thanai. Mojiri thung mojiri ya, tobo chwng thangnai hwnwi thango. Emne nana bini wngko buma thwimani khe bwswk balokha? O ma, 20-30 bosor bai thakliya na bini buma thwimani. Bosor ai phano thwikhe, yapri yadi yada ma phano thwikhe bo. Achai kheno buma bwsari maliya hamya khlai. Hamya mang, hamya mang. Aphuru simi ang ma pusika bono. Wngkha abo. Bibi bo hwnwi masa tongo bo, abo bo kwnwi khe tonmani a nogo hwnkhe bini kaka bwrwi bwsa kwrwi hwnwi bini nogo talang kama jono masa baglai khe tese. Abo kaimani. Abo kaimani Agartala kaima asta gwnang bwkra bwkra asta maya gwnang. Abo thwi thangkha ta. Kwtal bo songdari se san thangkha ego. Amse buma thwikhe bibi bo thwikhe khe bo tao saichung se. Amse bo wansuk wansuk ya abo hai chwng thangkha khe ba. Bon sab tam khlai ba. Ni sa bai se upokar wng sinai bo. Bo sa bai upokar wng sinai da. Ha, kebo kwrwi o bupha bo bwrwi na hwnwi nai tail se khlai liya. A college tola bono o bupha. Ha, ang ta no tail khai bo khaiya, ang da khogwi salang si burang kha. Ang tai khogwi saliyo. Dukhu mamam saisinai. Phikung bamang, bamang, bamang buini para. Ulo khe o ma bwrwi bura twtwi bwsa manwi lagai hwnjakha. Tai tamo hwnjak sinai bini durtwi. Abo hai rok bo hwnjakha ta na? Hwnjakha. Ma, tai ba hai hwnjak sina hano. O, gori o bumano tonwi phuru, hamya nairi tonwi phuru, gari bolong borok bai lagang romjak tongkha, gari maya himang, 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 himang. O kogwi bwtharna laga hwnjakha. Tai bwswk, tai bwswk bipor sinai bo. Abo se boi khai siya. Bo jodi no video no nugwi tong, nong no tabuk nugwi tong khe tam hwnwi sana muchung. Hyderabad o tong tei. Tamni kok kwchanani tubuye, tei tubuye bono tai hate kasariya. Bono ang tubui tang khaisini bo opoman manjak rokno. Bo posu pokhin giyan se wngwi thangkha, bono ta hintumnani tubuya. Tubuya, tubuya. O bwrwino bo twi tongkha khe bini dongso tongo. O bwrwino yakha khe bini upai tongo. Dadu, o bwrwino na phainai, o bwsa na phainai. Bo bahai khe na phainai, o bwsa na phaida mamai no. Bo gerek tangjak gula phoro. Bo bwsa na phainai phakhe bo gerek tangjak kha. Bo bwrwi aptwi budi se nai tongo tabuk. O bwrwino, o bwrwini bwsa na phainai phakhe bo gerek tangjak kha. Da bujak, tam khlaijak, ang khaisi si bungliya, thwibo ano khobor ta rwthwng. Kebo ta satung musuk thwikha hinwi. Aswk wngkha ani suk se kwrwi khe pai thangkha. Tabuk bono khwna rwdi, norok khwna rwi da mano. Oko suk kwrwi kha, agino tiya khe yakhai rwkha hinwi sadi. Tei sai miya hinwi. Acha nana, nini Suk Prakash to ayang Hyderabad o manjagwi tongkhe, abono nwng tam sanai? Oro nogo to hanya da, tabuk bwsa masa no to hanya hinwi tongkha. Tubuya ang bono, bwsa bwsa saimiya. Bihik bahak saimiya bono ponchas tubuya ang. Bono sun saimiya ang tubuya boroni bwsa man ba, saboni bwsa man ang khe kaibo bono, bo boroi bai bo bwsa man tongoi. Ang tubuya abo. Hingke bola ayang bwsa, ayang bwsa masa kapnai pho, yang Prakash no masa rwnai pho. Tubuya bo boroni se bwsa ma, tubuya, tubuya boroni bo bwsa mani abo tubuna hwn tong. Puisi pan tong tha, aro phan puisi le gisti khalai tong tha, ang tubuya tai. Hai se na? Bono ang tai tubuliya. Bo bwsa gwnang ra twlangkha, bwsa gwnang twlangwi puisi je phan charwi tong situng. Aro phan gisti khai tong tha, aro phan thwilai tong situng. Thwiwi bo tai khobor rohorna nangya. Chwngbo bono khobor rohorliya. Thwi phano, thwilai thanglai phano chwng bono khobor rohorliya. Tamo bini bwsano ang puisina kwlai. Bo boroni bwsa man. Osoi. Charwi tong situng, puisi tong situng. Abo dorkar kwrwi chini. Chwng pas paikha agino. Bono yakai ri rwkha. Bo kharwi thang phuru, nongno kun sai de kwlang? Saya. Kun sai kwlang? Baire thang ka thang ta, baire roho ta. Bo chwngno sakha khe ma kutulo haida nokni. Baire thang hin thango. Thangmani mo diwas, sapta kaisa wng twi pore 1500 rang san horo. Ang mas kabar, kabar wngya wng tongkha hati sani. O dai rang rohor di hwnkhe 1500 rang ri rohor kha tei bo yago nawi. Kosong kosong rohorjak kha ta. Aswk hai khe baira rang aijina hinwi thangma de bo nongno ulta aswk kwrwi, kwrwi no rang san. Sano kok kwrwi kha. Musuk, musuk swini giyan se bo wng sio, posu pokhi ni giyan se wng sio bo. Khwk borok diba bo. Posu pokhi se buma siya, bwsa siya, bwsa mangni buma rok natrwng bwle. Bo aste giyan kwrwi se. Tam bo tai bwrwi sikla rok nukliya da? Tai bwrwi sikla no se nukliya, gila gila kalai tongo, bo bwsa mangni buma tanse hamjak khe sido. Tei kwchwng kwchwng naithok naithok kaham kaham tong bwle tam bo abo nukliya de. Bwrwi kaham kaham tei se tongo. Bo amtwi rok nana bagwi se bini kwpalo gothok phai hwnkhe tam tam khaini cha bono. Thakule tam bo bwrwi kaham manliya da tai? Bo tai borok mansi abono wng khna ta. Bo nukya da? Aswk kaham kaham bono ang tamo sakha ba? Nwng le lekha pora wngkha. Ek baire ta thangsidi nwng swi warjakma bo. Ulo da uthuli no. Ta thangsidi. Oro doctor nok bara nai tongphaio. Bo sa, bo bai ang malaikha, au bono ano oro achuk risina hai khe. Bo 11 pass wngkhe Ingreji mansuk le pass le bobo. Hwnkhe bo hajira moton khai rwi tongnai. Hwnkhe bo o bithi rok oro rwi tong phainai, bo moiduk moiduk phainai. Ahai khe bono saukha, abo khapchajak twiya. Tai private khlai tongdi. Private khlai se chabaiya. Private pori tongdi hin sama ta? Private pori ri tongdi. Abo chabaiya bo. Khlai khe, u ko rajani bwsamari ba nok huk swnam khe bai khe private pori rwmang. Cha chabaiya, no swnung baiya. Tao bwsa pori rwi tongkha. Hwnkhe bono bahai khlai di, ang nono, ang naiya sak tai kailiya. Ang naiwi, au, omole chakha, hwnwi khusu khlai tongta, bono kainani. Nwng khe bwrwi rok naituk tongta na? Naituk tongta. Chwrai kaham naiwi kaisinai. Ko jat gusti kaham naiwi, tangnai ja naiwi. Tangya phan bini logi phan tong situng ta. Omo hai khe se bono kok kaham sai tongo. Abo se bole hajira bato thanani thangpinani, thangpinani. Do hai khe tam khainsa ticket tankha. Ticket tani khe po. Train bai de thang? Ai khe bini mama thangman dino khai bini mama thanani no. Oka thangliya bini mama. Bini mama thangkhe chapi kamu logi. Bini mama thangliya. Thangliya hwnkhe tamo wngkha bini mama tonwi rikha jwraina jora. Gari kasai thangma nukha po. Hwnkhe ba bono sabo boro o bwrwino boro se manwi twlangkha hwno. Gari se kai thangkha bo. Dob gate o ko bada gado thwina po. Aro ticket tan himla aro thwina po. Do hai khe bini mama khe hwno o horogo oroni 4ta se thangmani khe kirimaisa. O ma chini borok kul samaya kiriya. Hwnwi sai thangta bo. Acha, nana no sung. Nula khle o dai ang Sichoro sokphaikha, omtwi jaga sokphaikha, hwnwi sahokha, do kaham wngkha. Ulo khle aboni sapta nongkha ta ang beton mai yang tongkha, beton mai sini chanani dai ano rang 2000 hodi. Khe 2000 lo manglakha ang buini yago phan nawi, Ani yago 500 tongo. Tai 1000 buini yago nai, o yak solok nawi ri rohorkha ta. Omtwi ni sikang bono rohoro hai da. Siya bai ri rohorjakha ta dadu. Kwrwi to tei aphuru 200, aphuru 300 borok bo buji kha no. Kisa kisa khe suchi di, nini bipod wngkha. Hwnwi hwnkha ta. Hwnkha kisa kisa khe sui pai rijak kha, uskang pai ta khe nogo mairung kwrwi, rang kwrwi, miya buini aro sesa ri rohorkha, buini aro thangmani twlang chaigra di hwnwi. Ko kwnwi wngwi se ble o sesa no no ajer, ajer khe songwi phatingni khe chao ajer no no, ahai khe tonglaijak kha ta. Hingke nana, norok mane chai tongmani khe bahai khe chai tonglai jaja? Kwrwi mairung nok kwrwi tei nwng tongwi tong kwnwi chana ba mairung sesa khe abono phating rok ma chabo. Phating rok khlai chabo wngkho. Kwrwi mairung nok kwrwi tei nwng tongwi tong kwnwi chana ba mairung sesa khe abono phating rok ma chabo. Phating rok khlai chabo wngkho. Abono wngkho. Sana se kok kwrwi khe abo kwbangma sajaknai se. Bomsong nugwi thango masa emani bo, bono pusi tongma rok. Nugwi se thana bo kisi kwpla rok. Tongna chana jak kwrwi. Amse bo poso giyan khlaiwi bo bwrwi tei masa nawi hai khe sahos pati tongwi tongthung bo hajira bato no tai phai nangya ro. Tai nana thagu kwrwi sip sini kwlak chwngno borok. Phikung bamang, bamang, bamang. Torkha. Dud kharmang, kharmang. Buma hamya. Abo se hai khe khibi kalang tana. Buma hamya. O hachuk para abo bo chairok rang naliya khairok jagwi bumano hamri rohogra kha. Hingke oro phaikhe haino hai boxing jao kha ta buini nosto. Aphuru khe bo yadu yadong kha ta. Buma thwi phuru. Hwnkhe phikung ba bai buini arogo thangkhe bui rohoro. Kisa misa uskango yang sogwi rw thangmani ani mamani bwsarok. Oko 8 kg jaga ri rohorkha mairung. Amno chai tongta miya khe paikha hwnkhe miya o doctor hamya twtwi phano mairung sesa rohordi bongno. Hwnwi sesa ri rohorjao kha ta. Ri omo hai khe chai tong ta. Hingke bahai wngjak sa aboni bini bwrwi le bwrwi ja naithok. Borok naithok tong no asto sitar chapro puro khusto som amtwi nang chitok haja. Naithok phan to sitar phan to ang to to bwlwi bono bwsa masa bupha nang to biya. Asmar ta hwno bwkhana se lachi bi karjak ta aswk sinal. Abo chwla sok, oko chwla nawi din thani jaya hamle, susa si pabo. Mane a bwrwi le tam wngko bo haikhe mang tong onyo chwla rong. Tong pho. Ayang bahamoni bo chwla masa hamjak kai mano, mas kaisa bo yakri hojak kha po. Chwla nawo kago hamjak hai mang tong le. Oi kwtak bwsai thai tong le. O chwla bo tong se mangla, tai kaisa bai hamjak thang kha bo dongso se khlaijak hinwi sai tong na bole. Babno kiriya da, bo nogo bo khwnaya da musuk bwsa. Bosun giyan. Bantwi bwsa kaisa buma nai kha tai kwrwi kha de bwrwi musuk bwsloi. Da gong ke hambai do. Aswng laisinai tini ni koktwma nana songbai kok salkha.